Minisita w'eby'amakuru, Dokita Chris Baryomunsi ebi n'ebindi yabigambira omu rukiiko rw'abanyamakuru orwashutama omuri Kabale eriizooba naagira ngu gavumenti terikwija kuhindura aha rurimi. Purezidenti w'eihanga akababugana kandi yaabagambira ngu gavumenti eyehaireyo kureba ngu emishaara y'abakozi boona n'abashomesa barimu neija kwongyezibwa. Kwonka hati gavumenti teine sente ezirikumara okubaasa kwongyera emishaara y'abakozi boona omurundi gumwe. Niyo nshonga tugizire ngu tutandikane n'aba sayansa reero nitwija kuhika ahari buri muntu weena. Kandi kimwe ekitumire twatandika n'aba sayansa n'okugira ngu ni bakye omu namba kandi nabwe tushemereire kwikiriza ngu sayansa eine kihango eki erikukora omu ntunguuka n'okugyenda omu maisho kw'ensi ahabw'okuba sayansa niyo turikukozesa. Baryomunsi nagira ngu abashomesa n'obu baraaze omu kooti tihaine eki barahindure ahabw'okuba na kooti teine sente z'okubashashura. So n'ahabw'ekyo nitwenda okurabura abashomesa ngu tihaine oine orusya kuzibira ondiijo mushomesa kuza omu kiraasi ahabw'okuba twine reports ngu haine abarikutanga ba masita aba sayansa n'abandi ba masita nangwa aba arts abarikugaruka aha ishomero kushomesa ngu babazibire ngu bataaza omu mashomero okushomesa. Toine rusa kukinga ishomero rya gavumenti iwe nk'omwegyesa ninga hedimasita gavumenti atariyo erikingire. So amashomero nituteera omuranga ba head teachers kandi n'abazaire mwekwatiremu, PTAs n'obukiiko bw'amashomero mureebe ngu amashomero goona nyenkyakare gaigura. Baryomunsi nagira ngu gavumenti neija kwongyera sente abakozi baayo omu muringo gwa mpora mpora kutari kubata puresha. 30 byahika by'okwezi nitwija kutwaramu abo abatarikwenda kugaruka omu kwegyesa ngu omurimo gwa gavumenti bagwangire so kyamanyisa gavumenti baagirugamu nitwija kureeba ngu abaana baitu baaguma nibashoma twataho oburyo kugira ngu twatunga abashomesa ab'okubashomesa. Ebi n'ebindi nibizira omu kaire ahu ekigombe ekirikugaita abashomesa na munonga aba gavumenti ekya UNATU bakiri omu keesharingo akaatandikire esande ehweire. Aba nibagira ngu gavumenti ekiremirwe kuta omu nkora ebi ebi yaraganiise na munonga ebyo ebi baatandikire omu mwaka gw'enkumi 2018. Obu hati abashomesa abari ahansi y'ekigombe kya UNATU abarengire omu mitwaro 12 nibo bateire ebikwata ahansi obu bagumize ngu tihariho kuza omu kiraasi okuhitsya obu gavumenti eraabahurikirize.